February 22 din te Assam laga Golaghat bitor Siloni Jan te 64 sal thaka Naga mahila ekta ke gari ekta pra mari kena pulai jaise aro etu hadsa nimite tai laga jan harai dise. Jani paise deceased to Mon district bitor Tizit para ase aro tai laga naam Ngunhi ase. Etu hadsa hoise ketia tai Dimapur pra Mon te Deep Travels pra jai thaka homoi bhat khabole gari rukhi kena rasta te ulaise. Gari ahi kena tai ke mari dia to Bolero ekta thakia bi jani paise. Hit and run victim ke piche Chumukedima te thaka referral hospital te anise. Kute tai muri ja jani paise. Etu hadsa pra kintu ekta mamla ulaise. Kute accident hua piche kinika ki kuribo etu najana hoise koise. Etu nimite diktar pai bi jani paise. Etu mamla tu sai dibole karne district sob te ekta public prosecutor hoile bi rakhibole lagia koi ase. 22 February te Dimapur pora Mon district te ghurai thaka 64 age laga ekta ama unfortunate incident log paise. Kuntu incident Golaghat district laga Siloni Jan te hoise aru ekta vehicle pora taike hit kora piche te moikhan official certificate kuntu Christian Institute of Health and Science Research etu referral hospital Dimapur laga ekta te likhi kene pa ekta dikhise. Nangting village laga etu kuntu Tizit sub division Mon district laga ekta ama 64 age. To tai Dimapur pora ahi thaka time te Siloni Jan te ekta vehicle pora hit korise aru taike instantly Golaghat Civil Hospital te ana time te tate pora refer korise other institute khan te olop higher treatment karne, kele mane etu time te tai laga situation bishi bhal thaka nai. To thik jai kena Dimapur te etu 10:58 PM te tai death declare hoise koi kene etu certificate moikhan ekta paise. Etia aji laga news tu moikhan ekta karne Hornbill TV la viewers khan ke ani di ase aru ekta problem kuntu ekta bishi bhag time te Assam Nagaland border aru Assam state Nagaland state laga civilian khan aru public khan berai thaka time te other state te eneka accidental issue nohole bi dusra issue ase koile ekta problem takhan face kuri ase, jitu karne aji moikhan etu Hornbill TV te ekta awareness karne etu story ground pora kuribole ahise aru moi logote yate bosti la manu ase, takhan pora etu incident tu brief kuribo. Hoile bi ekta problem kuntu bishi din age pora state state wise jetia alag alag manu travel kore, accidental case te bi hobi, nohole administrative case te manu najana pora aru manu laga idea thik nathaka pora confuse hoi kene besibhag time te victims khan compensation nohole eneka survival rasta tu khulibole laga ekta bond hoi ja laga moikhan dikhi pai ase. To etu upor te moikhan aji discuss kuribo. First of all, ami janibole mon thaka tu ja kali 64 age laga ama tu kot pora ahi thakise aru keneka hoi kene etu incident hoise aru tai death hua piche te apni khan generally face kuri ase koise etu Assam Nagaland laga public khan other state te accident hoise kole etu ki ki procedure te kuribo lage etu laga confusion thaka karne besibhag time te victims khan compensation napai. Etu upor te apni ki kobo? Firstly, Hornbill TV ke aji tak enaka mohan osor te ahi kena 24 hours vigilant ase aro good time, bad time mohan public khan ke protect kuri kena aro public khan ke enaka sob time te ahi kena sai dia karne bishi khushi pa etu janai di ase. Acha, sir ba koi dise etia, kali tai laga naam tu hoile Miss Ngunhi ase, Ngunhi Konyak from Ngangting village. Tai tu Dimapur pra Mon te jai thakise, Mon district laga Tizit, Ngangting village te enaka ahi thaka time te, Silonijan te mohan usually bhat khabole tate rukhi, Dimapur aha time te. Tate rukhi kena, khali 4 to 5 minutes enaka hoise, tate gari pause hoi kena tate nama time te Bolero ekta ahi kena white color ase, hit kuri kena run hoise. Aro enaka hoi kena tai hospital te lui jaise. Koi kena huna tu, tai tu Golaghat Hospital, Civil Hospital te lui jaise. Golaghat Civil Hospital lui ja tu tate pra refer kuri kena, Dimapur te higher institution referral hospital ke lui jaise. Lui jai kena tate death hoise, enaka koina huni ase. To itya case tu enaka hoise ki, moikhan bi itya tai laga enaka jaga te ase ki moikhan FIR file kurile bi itya napari kena fail hoi jaise. First kotha, moikhan laga weakness. Aro moikhan ekla nohoi kena ahakali kunba jaga te etu incident face hoise koile bi enaka jaga bishi thakibo. Tate FIR file tu kuribo para nai. Hoile bi koi kena moikhan kobole mon hwa toh, itya moikhan family members khan dukh pa la kotha toh, sob jaga te manu tu eki nohoi, civilized jaga ase, aro eku najana jaga bi ase. Etu jaga te moi kobole mon hwa tu hoile, kunba rasta te accident hoise koile, dukh paise koile, public prosecutor thaki kena moikhan ke guide kuri kena, moikhan napara jaga te etu loi jai dile bishi bhal koi kena etu janai di ase. Aro itya moikhan accident hoi kena insurance aro ki ki compensation claim kurila etu la bi moikhan toh kobole napare. Hoile bi itya deceased family khan ke moikhan kiman kote tak jani kena moikhan napare. Hoile bi administration khan ke request kura toh moikhan napara jaga te bi apni khan helping hand di kena ki la line te hoile bi moikhan ke justice dile bhal ase. Aro itya aji ekla nohoi, bishi enaka face hoi kena ase ki accident hoi kena moikhan jaga te, Konyak jaga te ase koile tu moikhan accident hua jaga te moikhan uthai tahan ke aro hospital te loi jai. Tai lor te kunba bi nai koile moikhan ghor te tak bi pongchai dia la moikhan la hospitality etu ekta ase. Hoile bi itya kunba alag state te ase koina tate blame kura nohoi. Hoile bi manu ekta jokhom pai kena, mere jokhom pa ekla nohoi kena, aji tu death case ase. Ketiaba enaka manu ke hit kurise, jokhom paise koile bi, moikhan polai jabole etu tu nakuribo lage. Rukhi kena moikhan ki ase case tu sai kena moikhan eki lore sort out kurile bishi bhal ase koina moikhan dunia kinaka juli ase etu civilize hobole laga sob manu ke bi etu ekta koi di ase. Moi yate aru ekta kotha janibole mon, etu hit kora vehicle tu already tate pora jai jaise aru number bi detect kuribole para nai, eneka ekta kotha. To as a apuni etu Tizit laga apuni citizen ase, to etu problem tu solve kuribole etu Nagaland te thaka bi hobi, dusra state te thaka bi, union body khan, student union hobi, dusra civil society organization khan bi, every district te public prosecutor ekta rakhise kole, maybe etu administrative kam khan, kali etu accident hua time te moikhan nijor hat te ekta prosecutor thakise koise kole to FIR di kene gari tu detect bi kori kene, nohole bi etu further victims khan laga compensation karne bi ekta rasta khulibo thakise. But etia kali confusion tu thakise ki kun bi etu guide kuribole thaka nai, jitu karne aji victims khan la family khan rasta bon hoise. To ahibole laga din khan te apuni Nagaland te thaka civil society khan te etu take up nohole bi concern department, social welfare department everywhere, all over moikhan state te ase, India te kiman state ase, sob te ase. To Nagaland laga special etu department khan aru civil society khan ke eneka ekta step loile keneka hobo, apuni bi bhabana ki ase? Acha, kali la incident tu enaka hoise ki sudden hoise, moikhan bi eku further step lobo para nai. Kile ase koile to residential area te to moikhan etu ama ke kinaka save kuribo, etu laga intention ba thaki kena moikhan dusra eku steps lobole la para nai. Apni khan ke hoile bi enaka bi hobole thakise, moikhan bi enaka incident ekta face hoi kena moikhan dusra further steps lobole para nai. Hoile bi etia sir para koa nisna aro moikhan sob janibole thaka tu hoile Kote hoile bi public prosecutor thakise koile toh moikhan napara jaga, moikhan ekla nohoi na kunba napara jaga te ahi kena tai khan helping hand di kena further steps loise koile toh kun ke hoile bi etia nisna case ke toh madad pabo. Aro etia department, specially social welfare department ase, tai khan para hoile bi moikhan ke helping hand di kena kali near future te, aji toh olop chutu bi ase pare, hoile bi dangor aro case bi olabo pare. Etu time te moikhan enaka incident face nahobo karne aro aji nisna moikhan dukh pa nisna dukh napabole karne manu ke help kurile bishi bhal ase koina etu bi janai di ase. Aro sir laga opinion logote moi ekta collaboration kuri dibo. Itu news tu moikhan itu karne korise, all over Nagaland te thaka besibhag manu travel kore, by bus hobi, by road hobi. Moikhan bi besibhag dekhise eneka incident happen hoy, but itu pisote public khan proper guidance nathaka karne dukh pai. Nohoile bi ekta kotha, ajikali culture moikhan bi dikhi ase, accident hoise koile manu helping hand chari kene mobile te video footage nohoile bi mobile te viral kora laga he bishi target te thake. Itu as a humanitarian ground te all over India te hobi, moikhan nijor district, nijor state te itu nohobo lage. Jakali incident te victims family khan even eku guidance nathaka karne aru ki koribo ki nokoribo hua karne noho, eneka laga status pahunchi ja karne takhan bi ekta confusion hoi kene tate thana kuntu ase, keneka jabo, nohoile bi victims khan laga further accident hit and run case ase, aru gari tu bi detect koribo para nai, gari tu bi polai jaise. To eneka ekta situation te manu laga brain te bi idea tu dibole nohole guidance dibole ekta rasta nathaka hoi jai, jitu karne Nagaland te moi civil society khan, union body khan aru concern department ke ekta request koribo, everywhere all over district khan te ekta ekta public prosecutor thakise kole kun kun civilian general public khan karne eneka issue create hoise kole takhan prai take up kori kene at least victims family khan further survive koribole. Kunuba tu, kunba mota manu bi mori jai, ghor te daily bread and butter earn kora manu bi harai jai, bacha khan chutu chutu thaki kene eneka Nagaland te nohoi kene all over India te eneka besi case ase. Proper guidance nathaka karne accidental insurance nohoile bi eku eneka rasta tu bond hoi jai, kote pora survive koribo pare. Aji jitu karne Hornbill TV ground te pahunchi kene ground reality tu ki ase, takhan bi afsos pora koise, ja manu tu jai jaise, etu anibole paribole nohole bi further din te TGTN khan ekta request kori ase, Nagaland thaka civil society aru organization khan aru concern department khan ke everywhere district te, Nagaland te thaka recognized district khan bhitor te ekta ekta public prosecutor thakise kole this kind of incident maybe olop help hobo neki solve koribo nimite, itu laga purpose te aji ground report kora ase. Thank you for watching Hornbill TV, me reporter Deep Saikia from Nangting village.